Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Injang para siswa-siswi MIMPK Kartasura. Kepanggih malih kalian Ustadz Adi wonten piwulangan bahasa Jawa kelas gangsal. Sumangga kita mulai pembelajaran ing Injang punika kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Piwulangan bahasa Jawa kelas gangsal dening Ustadz Adi. Ing enjang punika Ustadz Adi badhe review bab setunggal kalih bab kalih. Ingkang sepisan bab setunggal iku subbab pacelaton. Pacelaton iku jeneng liyane saka percakapan. Menawa ana wong kang lagi ngendika, kita wajib mirengake apa kang lagi disampaiake. Menawa ana pesen utawa piweling uga kudu diaturake pesen mau dening kang kudu nampa pesen. Ustadz Bahasa Indonesia kan untuk review bab 1 subbab pacelaton. Pacelaton itu mempunyai nama lain percakapan kalau bahasa Indonesianya. Kalau kita sedang ada orang yang sedang berbicara, maka kita wajib mendengarkan apa yang sedang disampaikan. Kemudian apabila dalam kita bercakap atau kita melakukan percakapan dengan orang, apabila ada pesan atau kira-kira amanah yang harus disampaikan, maka kita wajib juga memberikan pesan itu kepada orang yang memang harus menerima pesan. Kita lanjut. Kemudian direview bab 1 subbab selanjutnya, yaitu berkaitan dengan pidato. Pidato iku menawa ing bahasa Jawa aranane sesorah. Sadurunge laksanakake pidato, kita kudu nyiapake teks luwih dhisik. Sadurunge nggawe teks pidato, kudu nggawe cengkorongane pidato. Cengkorongan pidato ana 3, yaiku ana pembuka, ana isi pidato, lan penutup. Ustadz Bahasa Indonesia kan dalam subtema pidato itu dalam bahasa Jawanya nama lainnya adalah sesorah. Ya. Kemudian kalau kita sedang ingin mau ditunjuk untuk maju sebagai seorang pidato, atau kita sebagai lomba, atau kita harus menyiapkan, mungkin diminta di dekat rumah atau di masjid. Nah, itu kita harus menyiapkan teks agar pidato yang kita sampaikan itu bisa terarah. Nah, untuk teks pidato sendiri itu ada seperti struktur, kalau struktur, atau ada kerangka pidato. Nah, kerangka pidato itu ada 3, anak-anakku semuanya. Yang pertama itu ada pembuka, kemudian ada isinya pidato, dan yang terakhir penutup. Ya, kita lanjut ke selanjutnya. Kita akan membahas tentang cengkorongan pidato. Yang 3 tadi kita jabarkan lagi. Ayo kita lanjut ke halaman selanjutnya ya. Oke, dalam pembukaan pidato iku ana dumadi saka A. Salam, B. Atur pakurmatan, C. Atur panuwun marang Gusti. Bibar pembukaan pidato kuwi ana isi pidato, kemudian bar isi pidato iku ana penutup. Penutup biasanya isine itu ana dudutan utawa kesimpulan, kemudian panyuwun pangapura, yang terakhir salam penutup.
Ustadz Adi bahasa Indonesia kan sampai sedikit dijelaskan ya. Pembukaan pidato itu terdiri dari 3 ya. Yang pertama salam, biasanya tulodo atau contoh yang biasanya sering kita laksanakan adalah dengan mengucapkan salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, atau mungkin sugeng injing dan sebagainya. Itu salah satu contohnya. Kemudian yang B, atur pakurmatan dumateng para bini sepuh sesepuh lan miwah jaler utawi setri dan sebagainya. Itu salah satu atur pakurmatan. Jadi apa yang kita menyampaikan, siapa yang kita hormati, salah satunya biasanya yang datang di acara kita. Kalau yang datang Pak RT, ya Pak RT yang kita sambut. Kemudian kalau Pak RW atau Pak Lurah dan sebagainya ya. Itu. Kemudian yang C, atur panuwun marang Gusti. Jadi kita memuji atau kita memuja dan memuji kepada Allah. Kalau kita orang Islam, kepada Allah ya. Itu salah satunya. Kemudian kalau isi pidato, apa yang sudah kita pengen sampaikan. Kalau kita di acara ulang tahun, berarti ya kita sampaikan isinya ulang tahun itu apa dan sebagainya. Mau diisi dengan apa, mau diisi dengan tausiah atau dengan mungkin doa atau mungkin pengingat, nasihat dan sebagainya. Kemudian kalau di penutup itu ada 3 juga, 3 komponen ya. Yang pertama tuntutan atau kesimpulan. Jadi apa yang dibahas dari awal sampai diisi tadi itu intinya apa, atau ada kesimpulan apa. Oh ternyata kalau contoh pidato tentang ulang tahun berarti mendoakan semoga yang ulang tahun mendapatkan umur, dapat kesehatan dan sebagainya. Kemudian yang selanjutnya panyuwunan pangapura. Di pidato biasanya di terakhir sebelum ditutup itu biasanya kita juga meminta maaf ya. Yang terakhir biasanya salam penutup. Kita menutup pidato dengan salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Seperti itu ya. Kita lanjut ya. Review bab ke-1 subbab layang pribadi. Nah, di layang pribadi biasanya kita ada beberapa contoh. Ini Ustadz Adi sampaikan contoh layang pribadi ya. Coba dicek, itu Wonogiri 2 Juli 2009, itu nomor 1, ada nomor 2, nomor 3 dan seterusnya. Kita bahas satu-satu ya. Kita lanjut ke bab ke penjelasan selanjutnya. Oke, ini tadi di layang ada beberapa ini ya, beberapa komponen. Yang pertama titi mongso, itu yang nomor pertama. Tulodonya ini Ustadz kasih contohnya ya. Kartasura, koma, K-nya harus besar, kapital, koma, 1 Januari, J-nya berarti juga besar, 2020 ya. Kemudian yang nomor 2 tadi itu adalah kalau dalam bahasa Jawanya satoto boso atau alamat layang yang dituju. Contoh kita mau mengirim layang ke Magelang atau ke Jakarta atau dan sebagainya. Yang ketiga, nomor 3 tadi adanya utawa salam. Tulodo bisa dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh atau salam kebahagiaan dan sebagainya ya. Yang nomor 4 kuwi disebut purwoko atau pembuka. Tulodo contoh, hai Adi, piye kabarmu? Nah itu contoh ya, contohnya seperti itu. Yang nomor 5 surasa basa. Inti ini layang atau isine layang. Yang nomor 6 iku jenenge wasana basa ya. Itu biasanya penutupnya bisa dengan contoh wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nomor 7
itu ada nama peprenah atau hubungannya pengirim layang marang penompo. Nah, kira-kira yang ngirim dengan yang dikirim itu hubungannya apa? Apakah hanya teman atau saudara atau yang lainnya? Nomor 8 atau nomor 8 tapak asmo, artinya tanda tangan. Dan nomor 9 asmo terang atau jeneng pengirim kang komplit. Itu ya. Jadi anak-anak insya Allah sudah tahu ya. Kita hanya review sebentar. Kita lanjut ke bab 2. Bab 2 kalau wingi Ustadz Adi sampun jelasaken babagan tentang cerita lan damel ringkesan. Nah, ini kita akan review di bab 2. Yang pertama, ngerteni cerita wayang Arjuna. Ngerteni cerita wayang Arjuna. Arjuna salah sawijining Pandhawa. Raden Arjuna iku satriya kang becik atine lan perilakune. Raden Arjuna uga satriya kang sekti mandraguna. Cerita Raden Arjuna uga bisa digawe ringkesan lho. Nah, pripun carane gawe ringkesan? Tata cara gawe ringkesan cerita yaiku ingkang sepisan maca cerita nganti paham kira-kira ceritane itu tentang nopo. Bibar paham, ingkang nomor kalih kudu ngerteni pokok isi cerita per paragraf ya, per paragrafnya. Paragraf 1 tentang identitas atau nyeritakake tentang Raden Arjuna. Ingkang paragraf keloro cerita Arjuna iki tentang kesaktiane. Nah, itu bisa harus mengerti bagaimana pokok isi ya, pokok isi ceritanya apa. Ingkang nomor 3 nggawe tembung saka pokok isi cerita nganggo tembung kang apik. Dadi bibar ngerti pokok isine, pokok isi mau bar kuwi digawe tembung kang apik didadekke siji. Ya. Iku. Kemudian kita lanjut ya. Bab loro kang subbab 2 ya, berkaitan dengan drama kalih amanat. Drama utawa sandiwara utawa tonil kuwi jeneng liyane. Supaya bisa nindakake drama kanthi becik ana bab kang perlu digatekake yaiku. Nah, sadurunge kita nindakaken utawa praktek drama ana bab-bab kang perlu digatekake ingkang sepisan ngapalake perangan kang dadi tugase. Dados anak-anak sedanten nek arep praktek drama para putra kudu ngapalke kira-kira tugasku ki apa. Ya. Aku itu peran dadi Adi kang gagah berani tanggung jawab. Nah, kepiye kira-kira prakteke? Nah, itu ya. Bibar ngapalke perangan tugas salajengipun yaitu ngerteni watake. Kira-kira nek watake Adi mau tanggung jawab kira-kira lembek, males utawa semangat. Nah, anak-anak kudu ngerteni watake. Kok anak tanggung jawab kok lembek-lembek, kinten-kinten, tidak cocok, harus dicocokkan ya. Itu salah satu nih. Kemudian lanjut nindakake pacelaton kanthi wajar. Bibar ngerteni watake, kemudian anak-anakku ya nglaksanake percakapan atau pacelaton wis kanthi wajar biasa. Enggak usah digawe-gawe ya. Kemudian yang terakhir ora perlu wedi lan isin. Jadi nek praktek drama anak-anak kuwi dipun harus semangat, harus
tidak takut untuk salah dan sebagainya, ya, ora wedi, kemudian ora wedi nek nek salah dan sebagainya, mboten nggih. Oke. Kemudian untuk sebab selanjutnya yaitu metik hikmah saka cerita utawa pacelaton. Biasane hikmah iku isine nasihat, anjuran utawa larangan. Bab metik hikmah kang saka cerita pacelaton utawa drama iku biasane isi-isine hikmah iku iso didelok saka nasihat utawa karakter utawa watak, ya, utawa anjuran kang ana ing paragraf utawa ing tembung kang ana ing cerita utawa pacelaton utawa drama. Iku mawon piwulangan ing enjang punika saking Ustadz Adi. Cekap semanten piwulangan saking Ustadz Adi. Sumangga kita akhiri pembelajaran ing enjang punika kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian saking Ustadz Adi, mawi wonten klenta-klentunipun atur Ustadz Adi nyuwun ageng samudra pangsami. Sekian akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.